2023 сылга Ил Дархаммыт Айсен Николаев үлэ сылынан биһэриллибитэ. Бу сыл ол иһин биһиги кылааспытынан бэйэбит проект айаммыт «Гладиатор» диэн проект айбыппыт. Биһи онно нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөбүт. Үтүө күнүнэн оҕолор! Мин эһигиттэн кыраты аҕыйах ыйытыылаах кэллим һэ, проекка туһунан ыйытаарыбын. Так, эһиги туохтан төрүөттээн маннык бырайыагы толкуйдаатыгыт? Биһиги аан бастаан нэһилиэкпит иһинэн туох ыйытыылары тарҕатыахпыт, туохха наадыйалларый? Ыйытыыларбыт түмүгүнэн маннык буоллулар. Барыта нэһилиэккэ 120 киһи эппиэттээбититтэн 108 киһи көмөҕө наадыйар эбит. Маны таһынан бэйэбит нэһилиэнньэбитигэр бурдук ас буһаран өҥө оҥоруохпутун сөп. Ону таһынан биһиги шеф-бары пряннаммытыгар Данила Октябрина Егоровна уонна Ноговицына Мария Трофимовнаҕа туох үлэ баарынан куруук көмөлөһөбүт. Үтүө күнүнэн мин эһигини кытта үөрүүлээх сонуҥҥа үллэстиэххин баҕарабын. Ол курдук Лука Никифорович Харитонов аатынан орто оскуола онус кылааһын үөрэнээччилэригэр үөрэнээччилэрэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ шефтаһар буоллулар. Итини таһынан бу кылаас сүрдээх үчүгэй бизнес-проектаах Гладиатор диэн бу нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥорор кыаммат араҥаҕа соҕотох олорооччуларга уонна ханнык баар сыллаах кэмҥэ көмөҕө наадыйар түгэҥҥэ бу кылааска заявка түһэрэн өҥөнү ылабыт. Уже хайы-үйэ бу туохха нэһилиэнньэ олохтоохторугар бу проект үлэлээн дьон-сэргэ махталын ылла. Онус кылаас оҕолоро «Гладиаторы» диэн проект суруйаннар бөһүөлэккэ сүрдээх үчүгэй өҥөнү оҥоро сылдьаллар. Туох оһоҕунан оттуллар дьоҥҥо бу мас хайытыыта ынырык туһалаах. Маҕарас орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ миэхэ сыл аайы кэлэннэр көмө бөҕө оҥороллор. Саас тэлгэһэттэн хаарбын таһаллар, күһүн кэлэннэр хортуоскабын хостууллар, мас хайыталлар кыһын. Онон бэһис кылаастан сиэттэһэллэр миэхэ ити оҕолор. Онно курутун күүс-көмө буола сатыыллар. Концертыыллар, арыт барҕа махталбын тиэрдэбин. Биһиги оскуолабыт иһинэн бу онус кылаастар үчүгэй баҕайы гладиатор диэн кулууп тэрийэн үлэлэтэ сылдьаллар. Бу манна кылаас лаайыста буолар Савина Анатольевна Семеновна. Бу оҕолор буоллаҕына мас хайытааһынынан, муус улааһынынан, хаар күрдьүүтүнэн, хаар таһыытынан араас выпечка оҥорон дьарыгыраллар. Онно буолла доставка оҥороллор. Бу буоллаҕына оттон соҕотох олорор дьоҥҥо, кырдьаҕас дьоҥҥо игин наһаа сүрдээх көмөлөөх. Мин бу маспын хайыттарбытым. Уонна оҕолор түргэн баайтык кыргыттар наһаа аккуратнайдык дьаарыстаан биэрдилэр. Онон бу Гладиатор кулуупка улахан махталбын тиэрдэбин. Гладиатор кулууп услугатынан туһанаргытыгар наһаа түргэннэр, наһаа ыраастар, эйиэхэ үчүгэй батык качествонна барытын оҥорон биэриэхтэрэ. Үлэ олох ис хоһооно. Үлэтэ суох олох суох. Үлэ диэн дьон толору. Үлэтэ суох дьол да суох. Үлэ диэн үтүө киһи. Үйэлэргэ өлбөт мэҥэ. Үлэ диэн дьол аргыһа. Олох үрдүк муудараһа. Үлэ киһи киэргэтэ.